sea, ahí, ahí ya lo arrancó. Esta mañana. Voy a acercar más. Ya, acerca, ahí lo puedes acercar. Ahorita, ahí le pego. Ahí está en la cámara. Ahí está. Grandes oportunidades en finales que terminaba por no concretar, pero un jugador que siempre ha estado ahí para llevar a sus respectivos equipos a instancias importantes.